Адам баласының бақыты жүрегінің тазалығы мен денінің саулығында. Ең бірінші, онкологияны шығарып алыңыз. Қалған ауру ешқайда қайтпайды. Сәби саулығын сақтау, заман талабына сай өмір сүру басты мақсат. Қазір қоғам дамыған, шарт жағдай бар, ғылым, медицина даму үстінде. Салауатты өмір сүріп, отандық медицинаның мүмкіншіліктері жайлы ақпарат алғыңыз келсе, сен бүгіні Дауа бағдарламасын көріңіз. Әр адам өз денсаулығына жауап екенін ұмытпаңыздар.